malumala yang kikam gi wachadin kam de ada grup yang ini ada jadi nang berkat yawi dan ni gaji diburu posdang mulai skur em gidang sanru ni katinong yung i yu onggo bonto nakadong mission baris kopor u kasing dan widon hi uwa man uwa niga uwa man kunyang serai walai pore puti kata kamu buru kamu kunyang serai u yang skem agar nongrim uwa kamu ida praktisi kamu kikon yang nyentri uwa uman kunyi yung upa hayong kikon kata kamu rangba da kita bau da pendiang pentok yo kam yung kamsen da manu kni yung gayung bat kam jo da manu pa hayung pendiang pentok kat wa emi bor but yung o aki kon ikti yung o kini man kituti nuksa ko bhatam ko wangai o kam gayung gasem kam ki kon ikti wo bot kam jo lang yi wo bot ini nuksa wa da layu aki ni hadin kini udang emu dan iklakna patai Hadin bagi layo ay kakubor Bay lakhlak no na prengjungi Ngidap na kajing pait do nut Na kajing susi kabakraw Wat nila pulong ru kajing yalang Kabakirki Wat nila ya Bu ru kajing duay bakarpang bas habjar Arminit Kum kadak kajing burom Ya umni uriw rangba Hangtay po office po Shillong Nakaliang jong ka BGP nado National President UGP nada bat kiway kilapha ka jing sngewlem siya ki bahayin ki bahasem halor kani ka jing jia ka bosmusi imasing muli ila John siya ka party BGP nado usnem arajar khatsan Hadin ka election jong ka Lok Sabha hakaba ka BJP kalayo ban lamkmat kum ka sarkar hagjing elam jong Prime Minister Narendra Modi ji bat ilabat ru ya ka pus kum uskatri jong ka state wat ilapet ru ya ka district East Janjahils Hadin balapan kamay ya kinong kikam haka state nalasimti mga kumu president imasing muli ilayo biyang banbat kumu general secretary jong ka BGP hapo ka Meghalaya ilapat ikapus ka bahe ba hapo ka party haka jo ka poru iladay u in charge jong ka West Janjahils wat nakaliang jong ka party kalaban siya piyang iisa kaway kakam kabakham kia ilalong ru ujarban jong ka manifesto committee nakaliang ka party ngilado siya yung orang ba bajay-jay bodon ka jinglong basngawret bat banyarap ikiway pat nalay tindo bat i bon sin bat nalay itu i laslem ba nado kapor kabilong MDC Bat hadin bilong rokum MLA jong ka Jowai. Idang pun kikam ban pendat. Bat ngadang yakren bat i. Lais ni hasua bin klat. Ngadang ong i. Pisno kumno piklain bahan kumno menta yong ala ham klain. Bat yong ru ngan hap tres mat ngap ban tres tom ban penkre election. Election kalajan Henry ublay pat ibit show i bandang sim bentah kani kakam ban kit lengkor ya ka constituency pat ya kari ba kajai konrio ilalik no bat ilai no ing sidin nakaliang jong ka party ngila do si siya orang ba kamtam hangni po Janjahils bat hastit ibaro ko way ilai ing sibun kinuksa kibabha dan nakaliang ka jong ingem don ai ban ai kibahing hasem yaki kun ti tang ka jingduai ngin bo ka jingduai ka pangi masing muli ba inang kerku ya ka yin kasem bat kumju ru ka party ha ka bangin yang ya chekmat
bantray na kamta ka state ka jongi ka basadin hibenta baro bat inang kerkuru ya ki kam ki jam ha ka bangina ya chaprang bani perkre ha ki benta baro to nang ya kerku ya ka yeng kasam ki kon ki kiti ya ka ne ka rijantia bat ya ka rikasi jantia bat ka state ibaro away kublay sibon ko masing muli to leksuk sa duwar chung ublay